Delata. Lugi. Ay, wala. Pwede harina lang dito. Dapat harina lang dito. Teka lang, yung pala. May palatandaan. Ayan na. Okay. 1, 2, teka. Sabat, harina talaga sa'yo. Harina sa Hindi, yan na. Tama na yan. Oh, Rina pala sa'yo. Rina, lugi. Dapat yan, grasa. Ay, yun lang. Ay, hindi halata. Hindi alam. Sayang. Ay, kanak ka naman. Ay, parang wala lang ah. Close up. Next, yes, sir. Lugi, puro negro. Sa badyaw. Mawala sa badyaw. Ayan na, 1, 2, 3. Ay, ang cute mo, Papa. Sailong. Wala. Kaya, oh. Walang talab. Isa pa. Isa pa. Sa mukha, sa... Mukha. Ayan. Next. Bonakig. Si Potpot. Ay, Jolene. Julin. Eh, hinahanap Si namin Jelly. si Potpot. Si Jelly pa. Jelly. Uy, wala magpipig. Sige. Ay, wala ano yun, lugi. Eh, 1, 2, 3. Walang picture, video. Video lang, walang picture. Ay, daya, Milo. Sino pa? Pagano no? Sino pa? Wala, hindi halata. Delata. Lugi. Dapat sa'yo harina. Harina. Walang ganyan. Walang ganyan. Pikit. Ayan. Ayun, oh. Baliktad namin yung daliri mo, baliktad mo. Oily ka daw kasi. Oily ka, kailangan. Ayan. Yan ang powder mo. Sige, bukahan mo pa. Yan. Ay, ito. Tama na. Wala magpupunas. Iblasan pa. Yan, damihan mo dyan. Oh. Manda ka sa'yo mamaya. Pinakot. Hoy, dapat kasama pati yan, no? Stoy, wala naman ganyan. Ayan. Sige, tama na. Tama mo yung mukha. Yan. Ay! Ay!